Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru. Mông anai mơi kơ lŏm abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, net lĕ kơ mơi kiăng đung hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê lu mta ta ƀuh kơ met wa, ană mơnuih plơi pla ta hmâo kơ tơlơi čruk lian hăng tơlơi mưč mač kơ tơdruă. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah biă mă ñu ayŏng adơi ah. Rĭm hrơi mă mơ̆ng tơm brơi tơm dih kâo kiăng pơđĭ rĭm guah. Samơ̆ kâo pap ñe abih bang ană tring ah. Yua dah mơi dŏ anih čar Thái anai hmâo lu kơ tơlơi pơiă hlơr. Biă mă yơh. Yua anai mông anai lĕ mông anai mơi pơčah biă mơnit mông kiăng pơdah brơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng tơña Dega ta tar ƀar anih ta ƀă plơi. Yua hơget bruă ta kah jing, yua hiư̆m ƀơi bruă ta ƀu thâo laih. Yua dah abih bang bruă yua kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng pơkra pơkơ ta met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai anai lĕ, yua hrơi tơm brơi, tơm dih anai lĕ mơi hmâo tơpul ƀing nao pơ anih văn phòng UNHCR, pơ anih čar Thái Lan. Hmâo 300 čô kơ mơnuih, hmâo tŭ ơm bit kiăng kơnuk kơna. Laih dơ̆ng ƀing pôl mơ̆ djă bruă ƀơi tơgŭm UNHCR anai lĕ. Mă bruă ƀing kơnuk kơna Yuan soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Kiăng tố cáo kơ Yuan yua hơget ñu mă mơnuih tị nạn mơ̆ng anih čar Thái Lan. Yua dah mơnuih anai lĕ, yua mơnuih tị nạn laih, hmâo hrăm ar hăng UNHCR. Anŭn ƀing UNHCR anai lĕ jing mơnuih Liên Hợp Quốc, ƀu djơ̆ mơnuih lŏn čar Việt Nam ôh, yua hơget ñu nao mă. Yua anŭn tơpul mơi nao. Nao dơ̆ng ƀơi anăp quay video, ih ƀuh laih video ta hrơi tơm brơi. Tơm dih, lu tar ƀar mơnuih arăng pơdah đĭ. Kơ mơi nao ur krao anŭn. Yua anŭn hmâo ayŏng adơi ta mơ̆ anih dŏ čar Thái. Lu anih pơkŏn dơ̆ng ai ñu wơ̆t čar Mi. Lĕ rai tơ ñu. Yua anŭn mơi kiăng ră ruai, ră ruai kơ met wa, ană tring ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ta đuaĭ yua kơ Yuan hă, yua tơjuă hă, ta đuaĭ yua kơ hlơi, đuaĭ kiăng pơdrŏng sah đôč. Dah ih đuaĭ kiăng pơdrŏng sah, ih ngă mơ̆ ih hmâo. Ih rơkâo mơ̆ ih ƀuh. Ih pơdah kơ arăng thâo. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai mưč mač ƀuah kơ ayŏng adơi ta ñik ñak dơ̆ng ta pô lĕ. Sĭt nik pô anai kâo thâo pô. Pô anăn thâo krăn sang. Yua anŭn tơlơi anai tơdah mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, pô hlơi ñu pơhiăp mơsĕ anai dơ̆ng mơ̆. Laih tơ ñu anai dah mơ̆ hiăp, kâo či mă rup ñu, kâo či đăng đĭ. Ñu anai ƀu hmâo pha ria ôh, jing ngă bruă asâo Yuan. Anŭn met wa, brơi ih ƀuh klă. Mơi kơ nao lĕ hiư̆m pă, mưč mač kơ mơi dơ̆ng, lui kơ ƀu kĭ anăn, ƀu kĭ anăn ôh, lĕ mơi nao lĕ mưč mač kơ mơi dơ̆ng, lĕ mơi kơ nao ur pơkơ Yuan. Sa, dua, lĕ kơ mơi kơ dơ̆ng yua hiư̆m pă, 2018 dih arăng mă ană ƀôn sang ta ƀing ñu ƀu nao ur ôh. Hiư̆m pă arăng mă ha čô Yuan anai lĕ ñu ur. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn rơkâo pơtlaih čun brơi ih met wa ană tring ƀôn sang hlơi pô hmư̆ găl hơjư̆ hă tơlơi ñu pơhiăp anai. Ñu anai lĕ tơlơi pơhiăp anai lĕ ih thâo mơ̆. Mơ̆ 2018 lĕ. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna cộng sản ôh mă. Ayŏng adơi ta dŏ čar Thái. Anŭn tơlơi mơi kiăng ră ruai kơ mơsĕ anŭn. Yua dah lu mta tơlơi dleh dlan yơh. Kơ tơlơi pơmĭn. Dleh dlan yơh. Kơ tơlơi hơdip. Mơi nao ur krao anai lĕ, ƀu djơ̆ nao ur krao lĕ kiăng hăng tơlơi prai kơ čar arăng ôh. Yua dah kơnuk kơna Yuan ñu hmâo ƀuăn krŏng laih. Luật nhân quyền tôn giáo anai. Mơi đuaĭ kơdŏp laih ñu tơmă. Mơi ur krao lĕ ƀu djơ̆ phân biệt Jrai hăng Đê Bahnar Yuan ôh. Mơi nao hmâo pă tơpul yơh dêh. Anai hmâo mơi mơnuih pơ Thái anai mluk mgu tăng tết tăng mơi ñu. Ñu hră hăng ñu en ñu lĕ mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Phrâo anai đôč pŏk lĕ hrăm ar ñu. Samơ̆ hyu mưč ayŏng adơi ta lĕ. Hyu lĕ nao mơi kơ nao pơ kơ Yuan. Sa. Dua dơ̆ng, kơt lĕ. Ayŏng adơi ta mă, arăng mă. Ayŏng adơi ta lĕ, mơi 2018 ta lĕ, ta ƀu nao ur, pơ Yuan ta mă nao ur krao. 2018 ñu ƀu thâo kơ anŭn hlơi mă. Yuan kơnuk kơna cộng sản hă mă ƀôdah Thái Lan anai mă. Brơi ih thâo pơmĭn anŭn biă kơ tlô ƀing rơpih. Anŭn pap ñe met wa kâo pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ hiăp abih bang hiăp hlơi pô, ană pô ñu hiăp anai đôč. Mơi nao pơiă hlơi drơi jăn mơi yua mơi gir kiăng pơtlaih ih lăng ih nội dung mơi čih. Hơgah tơlơi Yuan, hơgah tơlơi Mi. Thâo. Kiăng arăng pơtlaih kơ ană plơi pla ta dŏ anih čar Thái Lan anai. Mơ̆ng anŭn hmâo 300 čô kĭ đôč, ƀu hmâo lu ôh. Samơ̆ ta dơ̆ng ta ƀu kĭ anăn ƀu anŭn ta mưč dơ̆ng ta ñik dơ̆ng ta lĕ ta. Anŭn ƀing ñu anai tơdah nao pơ Mi, ăt djai pơ Mi mơ̆ kơ dŏ pơ Thái, djai pơ Thái mơ̆, kăn ƀu thâo bruă ôh. Anŭn kâo đĭ mơ̆ng YouTube anai brơi ih thâo klă. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ kâo anai. Ih anăm mưč ôh, anăm ñik ôh ayŏng adơi ta hŏ. Arăng klao. Arăng ñik ñak kơ ta, arăng mưč kơ ta. Pơdai ƀu ñik anai ñu tŭ kơtưn ayŏng adơi ah mĕt wa. Ñu lĕ ñu thâo, thâo hơget. Djru ană ƀôn sang ƀu djru. Gum gôp ană plơi pla ƀu gum gôp, sa hiăp kiăng čem hơpŏh lông ñu đôč. Ƀing anŭn lĕ ƀing asâo Yuan anŭn ƀu djơ̆ mă bruă kơ ană ƀôn sang ôh, ƀu thâo djru kơ ană plơi pla ôh. Ƀing anŭn pô ñu lĕ mă bruă asâo Yuan brơi ih thâo ană ƀing. Pô hlơi ñu ƀu ngă ôh, ñu thâo hiăp đôč, pô thâo pơčŭt đôč. Pô anai yơh ngă asâo Yuan. Mơi lĕ kơ lĕ dŏng pih păng bruă mơi thâo tơ ñu anai lĕ mơi ƀuh anăn mơ̆ng leh mơi pô ruê. Lĕ kơ bruă mơi nao ƀu djơ̆ ôh, anai gum brơi kơ Yuan. Či gum Yuan, pơtă tị nạn Yuan, tị Yuan, tị nạn mơ̆n. Ƀu lĕ ôh arăng mă Yuan, mă črê anăm ăt mơi ngă anŭn mơ̆n. Yua dah hlơi pô lĕ kơnang kơnuk kơna đảng sản Việt Nam, Việt Nam anai ñu mă. Rĭ mă mơ̆ng Thái tị nạn, ñu rơ̆t lĕ dŏp tui hăng ñu mă Yuan anai. Mơi ngă mơsĕ anŭn mơ̆n. Mơi hy sinh tơlơi hơdip kơ mơi nao pơ văn phòng UN, wơ̆t dah bưp kơnuk kơna čar Thái ñu tơña mơi hiăp, mơi hiăp mơsĕ anŭn. Ñu pă lĕ ră anai lĕ mưč ta năng tăng ta lăng. Ñik ñak ta ƀu nao, ta ƀu kĭ anăn ƀu rŏ prăk, ƀu ră asơi ôh. Ñu mă bruă mơguah tlam čem hlŏng asơi, hlŏng tian ñu pô đôč, mưč tăng ayŏng adơi ta. Ih ƀuh mơ̆? Arăng dêh tị nạn, tị nạn mơ̆n. Arăng lĕ krŭ ñu krŭ mơ̆n bah ñu, krŭ hơget. Ƀlŏr kơ anŭn. Anŭn abih bang bruă ta ih răng, ană mơ̆n plơi pla, ƀing ih dŏ anih čar Thái Lan. Ta dŏ ană anih Thái Lan ƀu hmâo pô hlơi pơdrŏng hlŏng kơ hlŏng pô hlơi tam sĕ lah. Ta ngă hlŭn čơčer đôč. Kâo rai mơ̆ng Việt Nam, kâo rai kâo ƀu thâo krăn ñu. Ñu ƀu thâo krăn kâo lơi. Đa lĕ anăm ngă ôh huĭ ảnh hưởng. Ñu thâo ảnh hưởng. Kâo rai yua anăn ih hă? Kâo rai mơ̆ng anăn ih ôh. Kâo rai kâo anăn kâo pô. Hăng ƀing mă bruă. Viêm thom kơ kơsoh hlâo. Anŭn kâo đuaĭ arăng kơ juă čăm piêng kâo, kâo đuaĭ čar Thái Lan anai. Đa rai ƀing ih anai rai mơ̆ng Malai đôč ñu pơkơtưn. Rai phrâo anai đôč pơđĭ pô yơh kâo yơh thâo kâo rơgơi, rơgơi pă pĭt dŭm, ƀuăt preh kơ djru arăng. Hruh ngot gih kăn hmâo djru lăng gih kha thâo mưč arăng đôč. Anŭn yơh dah, anŭn tơlơi kâo pơhiăp tơlơi brơi gih thâo abih bang pô hlơi hiăp. Ƀing ih pơmĭn mă. Hlâo hiăp ta pơmĭn kơsem lĕ kâo tlô lŏ ƀơi. Djơ̆ hơdlĕ ta hiăp, anŭn kah ta dưi ha, anŭn kah dưi ta mưč arăng. Kâo nao, kâo pô nao pơ văn phòng UN dih kâo ƀu hmâo mă ih sa ƀat ôh. Kâo hmâo mă ih sa ƀuăt preh lơi. Pul ta hyu rơkâo čơ kĭ anŭn ƀiă mơnuih đôč khĭn hyu kĭ ƀơi anŭn ih ƀuh mơ̆. Huĭ arăng plư lĕ. Pơ ta rơkâo kiăng quyền lợi kơ ta pô. Hơnai ñu mă Yuan kĭ dih ñu mă Jrai ta mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Tơdah ih ƀu lên tiếng. Arăng či mă ta ih dơ̆ng hlơi rơkâo ta ih. Mưč mač kơ ta ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ƀing ñu lĕ nao gum pơ kơ Yuan. Pơdah ñu kơ hur khar pran jua thâo krŭ lĕ. Ta nao ur wă, mă 2008 tơ wă, nao rơmă nao ƀôn sang tuh 70 čô wă. Rơnŭk hlâo dih pha, rơnŭk anai pha, rơnŭk hlâo dih ƀu djơ̆ Yuan ôh mă. Kơnuk kơna čar Thái anai mă mĕt wa. Či thâo mă ih dŏ plơi pla tơngan tui hlơi ta kiăng yua rơmă yơh. Pơ anai kơnuk kơna cộng sản ñu tlĕ mă anai, anai pă ih ƀu dưi lên tiếng ôh. Hơnai ñu mă Yuan gih kơdih ñu mă ih lah. Ih lĕ ih ƀu kĭ, ih ƀu anŭn gih kơdih arăng truh anăn ih anŭn hlơi pă, ih rơkâo ih pă. Arăng thâo mă arăng nao pơ kơ ta. Tị nạn anŭn ƀu djơ̆ arăng ruah jring jre đe pơnăn lŏ abih bang mơnuih. Rơkâo quyền lợi. Djơ̆ mơ̆ rơkâo quyền lợi kơ kâo pô, rơkâo abih bang ƀing mơnuih tị nạn anai. Kiăng hiư̆m pă. UN mă bruă brơi, pơtlaih brơi anih anai, yua anih anai ƀu hmâo an toàn kơ ană ƀôn sang tị nạn ôh. Yuan lĕ dưi rơmă, anŭn mơi pơdah đĭ mĕt wa. Samơ̆ anai lĕ mưč mač dơ̆ng ta dơ̆ng, pơñi kơ dơ̆ng ta. Lĕ nao gum brơi kơ arăng, ih ƀuh yơh. Thăng gơ̆, bruă thăng gơ̆. Ană mơ̆ng tơña Dega ta, bruă mơ̆ng tơña ta. Ta mơ̆ lĕ kŏn Yuan, Yuan bruă Yuan. Đa lĕ nao ur brơi kơ Yuan, tơdơi ăt Yuan mơ̆n nao lu. Pơ ih thâo Yuan lu ih mŭt pơ Yuan, wă dŏ kơ gah ta dah lĕ. Anai ană ƀôn sang ană pơ čar kơmar. Yua anai yơh ƀu thâo jing bruă kơđi čar, ih ƀuh yơh. Nao pơ Mi kăp tơp anŭn mơ̆ gơ̆. Anai lĕ dŏ pơ Thái anai dŏ ur kơnap. Kiăng kơ nao pơ Mi, arăng pia pơ Mi ăt pơthâo ur ană kơnơ̆ng mă bruă čem hlŏng ñu pơ lah. Tha djai, tơm anŭn yơh. Ƀu thâo lên tiếng, ƀu thâo pơdah kơ bruă lŏn čar ană ƀôn sang arăng tŭ juă anai ôh. Anŭn mĕt wa, ayŏng adơi rơkâo pap ñe, abih bang kơ tơlơi kâo mơđung hăng tơlơi ruă ruê anai, hlơi pô ñu pơhiăp anai lĕ brơi ñu pơmĭn mă hrơi tơm brơi. Hrơi tơm dih ñu pơhiăp anai ruă ruê anai, tơm ñu pơhiăp ñu pơmĭn kơ lĕ. Mơi hmâo kơdŭn sa mơta tơgơ̆t tơgơ̆t mơi pơdah. Ruah mơi ngă Yuan, ƀu djơ̆ ruah ta ayŏng adơi plơi pla ta pô ôh. Hlơi gơ̆ thâo gơ̆ ngă, hlơi gơ̆ ƀu khĭn gơ̆ dŏ. Ta ƀu thâo ngă, ƀu ngă sa prăk ta anăm hiăp hăng arăng ôh. Bruă arăng ai arăng. Kâo rai mơ̆ng Việt Nam dih kơnuk kơna lŏn čar tơpơngư kơ dih kâo ƀu thâo ƀing ñu ôh. Pơ anai đôč kơ thâo ƀing ñu lah. Ñu anai ñu kăn thâo mơ̆ng kâo dơ̆ng. Ƀu ñu rai pơ anai ñu thâo kâo. Samơ̆ ñu lĕ kâo ñu ảnh hưởng hiư̆m, hồ sơ ñu pha, hồ sơ kâo pha. Hồ sơ kâo lĕ arăng taih, čăm piêng krư̆ hồ sơ kâo. Hồ sơ ñu hiư̆m ñu. Ñu ƀlŏr mă đôč, tơlơi ñu lĕ anŭn, samơ̆ abih bang bruă ñu răng mơ̆ng ñu pô. Ñu thâo hiăp kơ ñu pô, ñu tlaih yơh. Mơi hmâo tĕk ruah sam ta lơkơt ôh. Anai hơnai cộng sản ñu hŏk mơai abih bang bruă. Anŭn lu arăng lĕ ih anăm lĕ anăm ƀuh hă dăng ta, anăm hil dăng ta kơ arăng klao arăng mưč. Ƀu djơ̆ arăng klao ñu dŏ kơtưn, dai ƀu lĕ ñu kơtưn nanao yơh. Ñu tăm ngă asâo Yuan, ih khŏm lĕ kơ ñu. Ih kiăng pơhrăm ñu. Sa čô mơnuih khăp mơnuih ih khŏm găn. Ih ƀuh sa čô ñu či lĕ mơ̆ng ian, ih ƀu tŭ mă anŭn, či ih pơdjai ñu. Anai kơ rơkai mơ̆n. Ih thâo lĕ ñu lĕ soh ñu ƀu djơ̆ ih khŏm lĕ kơ ñu. Mơi khŏm lĕ. Čang kơ hiăp anŭn hơpŭ đôč anŭn. Kơ anai lĕ pơ sang ñu, ƀiădah anai, anai anŭn. Hơčâo ñu hăng kâo đôč. Anai lĕ abih bang mơnuih brơi thâo. Hlơi kiăng hmâo tơlơi pơmĭn hiăp, pơmĭn mơsĕ ñu anŭn. Hlơi hmâo tơlơi pơmĭn ñu đing mơsĕ anŭn. Jing pơdơi hĭ. Dŏ bruă mơi ngă, mơi chịu. Mơi UN hăng tơpul ƀôn gŭm. Yơh, yơh, yơh. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe, Dega News kiăng čih hăng tơlơi rŏ ruai, mơ̆ng mơnit mông mơi mđung dơ̆ng. Grăp mơnit mông kơ tơlơi yet lê, tar ƀar anih, tar ƀar plơi, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t čar Mi, kăk. Anŭn tar ƀar lŏn ala brơi hmư̆ abih bang tơlơi pơtŭm hiăp anai. Ta răng, ta thâo lĕ ngă, ƀu thâo lĕ ta grep, anai hĭ mưč mač mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ôh. Bơni tar ƀar anih plơi pla.